Hrơi Sơmơak, plơi Yang Akan. Dŏ tui iâu laĭ hrơi Sơmơak, plơi mơ̆ng Yang Nam Hải. Tui hmâo ană plơi kual ia rơsĭ ƀâo Thanh Hải, tring Ninh Hải, Ninh Thuận, pơkŏ 3 thŭn sa wơ̆t. Pioh rơkâo ayŭ adai klă hiam, pioh hơdôm tal nao pơ ia rơsĭ mơ̆ng ană plơi nanao rơđeng mơak, brơi bơyan hmâo hrơi mă tui. Tơdơi ngă yang ngĭn ŏng, ană plơi plơi ia rơsĭ Thanh Hải tŏ čuai hăng tal Sơmơak, hăng ayŭ hơdip dŏ dơr amăng lu tơlơi ngui hơđăp đưm, hmâo ƀuh lu gru hiam, tơlơi hơdip kual ia rơsĭ, hrup hăng pŏn mơta mĕ bê, atuih rĕ, hrŏm hăng atuh tông, atuh jên, suang năp. Anŭn lĕ tơlơi ngui ngor, gum djru ană plơi mơak, pơkơjăp tơlơi khăp kiăng plơi pla, ƀut ƀat, gum djru nao rai pơlưn đĭ amăng tơlơi hơdip, truh kơ abih hrơi Sơmơak. Ia rơsĭ lĕ tơlơi hơdip, ia rơsĭ lĕ sa črăn mơ̆ng lŏn ia. Hăng dŏ ƀơi anăp tơlơi tơnap, hăng ƀơi ia rơsĭ, ană plơi hyu kơ akan hơdeng ăt lĕ či giăm ia rơsĭ. Kual lŏn, kual anih ia rơsĭ, kual tŏng krah, hăng lĕ hơdôm plơi ia rơsĭ. Amăng pran jua hơđăp đưm, mơnuih pơwih ƀơ̆ng amăng bruă ngă ia rơsĭ, nanao dŏ ƀơi anăp tơm rai rĭ thŭi truh kơ tơlơi hơdip ăt hrup hăng ƀu dưi lĕ pơthâo hơdôm tơlơi hơdip hăng akan ơi nanao anih pơkơnang. Pơpŭ kơ akan ơi lĕ hrơi Sơmơak mơ̆ng mơnuih hyu amăng ia. Jing lĕ gru hiam mĕ jăn pran pơmĭn sui rơnŭk amăng tơlơi hơdip pran pơmĭn mơ̆ng khul tơpul mơnuih hyu amăng ia. Plơi ia rơsĭ Mỹ Tân, ƀâo Thanh Hải, tring Ninh Hải, čar Ninh Thuận. Hăng lĕ plơi čai hơđăp đưm hăng lu tơlơi phiăn juăt hăng hrơi Sơmơak ngă yang kual ia rơsĭ. Mơ̆ng 3 thŭn hơwơ̆t mơ̆ng kơnol 11 truh kơnol 15, blan 3 amăng blan amăng lŏn, hrơi Sơmơak pơpŭ kơ yang akan, hrơi Sơmơak mơ̆ng anăn iâu laĭ ngĭn ŏng hăng tơlơi pŭ bơni kơ akan rơman. Pơjeh akan tui hmâo ană plơi iâu laĭ, hăng lĕ kơčăng kiăng ŏng gum djru, rơkâo kiăng sa thŭn hyu amăng ia, hrơi mă tui. Ană plơi ƀing mơi rơkâo hơdôm ơi yang ngă yang, ơi Nam Hải. Hăng hơdôm bruă ngă yang anai jing tơlơi phiăn juăt. Mơ̆ ơi lĕ ƀing mơi nao mă akan mơ̆ng ia rơsĭ hăng lĕ rơngiao kơ nao ƀu hmâo tơlơi bưp tơlơi sat, pran lĕ tui hmâo akan tiang lu, yua anŭn mơ̆ ngă yang kơ ơi pŭ kơ jă ƀơi ia rơsĭ. Kơčăng kiăng lĕ hmâo tơlơi rơnang mơak, ƀu hmâo tơlơi rơngiă hơgơt ôh. Yua anŭn ană plơi ƀing mơi ngă pơjing hrơi anai kiăng pŭ kơ ơi, pŭ kơ 3 thŭn hơwơ̆t kiăng kơ adoh kơ ơi hmư̆. Ană plơi ling mŭt tơm ngă yang pŭ bơni kơ ơi gum djru. Tơlơi phiăn pŭ kơ akan ŏng nanao lĕ tơlơi phrăm pran pơmĭn yang mơnuih Việt. Ƀơi iâu akan ŏng lĕ dŏ hmâo lĕ mơyang hăng lĕ či giăm truh kơ bruă pŭ bơni kơ ŏng hăng lĕ ƀu hmâo lu ôh hăng mơnŭ bip ôn ŏm ƀu hmâo lĕ ngă yang akan hơdeng ôh. Amăng bruă ngă yang čuh ñang. Tơlơi iâu laĭ pơpŭ mơ̆ng pô ngă yang hăng hơdôm tơlơi iâu laĭ bĕ blai tơlơi mĕ jăn Việt. Hơdôm hrơi ngă yang, hơdôm mơnuih hyu amăng ia hăng hơdôm tuai truh pơ anai ƀơi anăp tơlơi ngă yang. Hrơi ngă yang ngĭn ŏng anai lĕ sa črăn hrơi Sơmơak rơkâo mơ̆ng thôn Mỹ Tân, hmâo mơ̆ng sui laih mơ̆ng mơnuih hyu amăng ia. Yua anŭn mơ̆ jao pơkă kơ hơdôm mơnuih mŭt tơm hrơi ngă yang ngĭn ŏng anai. Blung hlâo lĕ brơi hmâo pran pơmĭn ageh čŭt ao djơ̆ gru grua tui gru hiam kual ƀôn lan. Hăng brơi wai pioh tiŏ tơlơi jao pơkă tiăp pơdŭm gơ̆ng pơkŏ amăng hrơi ngă yang ngĭn ŏng. Amăng hơdôm hrơi ngă yang jing lĕ, hrơi ngă yang anai mơ̆ng ia rơsĭ nao pơ kơdư, hăng hơdôm črăn jum phan mĕ jăn hrơi pơƀut mơ̆ng hrơi Sơmơak ngă yang. Hăng hơdôm mơnuih tha thôn mơnuih hmâo kơtrưh ang amăng plơi, hăng hơdôm mơnuih hlâo adih tơtlaih mơ̆ng tơlơi djă rơgah amăng ia rơsĭ, tơdang bưp tơlơi sat amăng ia rơsĭ laih čuh ñang pŭ bơni iâu adai hăng lĕ mơnuih hyu amăng ia anai. Amăng hơdôm hrơi Sơmơak hơdôm hrơi ngă yang pơpŭ kơ akan ơi Nam Hải anai leng kơ pơdui kơƀah tơlơi yun suang. Anai lĕ sa gru hiam đăp đưm mĕ jăn mơ̆ng mơnuih hyu amăng ia. Rơgao kơ hơdôm rơtuh thŭn, čŏng jah ngă pơjing plơi pla. Hăng tơlơi ayun suang anăp anai nao hrŏm hăng tơlơi hơdip pran pơmĭn mơ̆ng ană plơi hyu mơ̆ng ia bơni tơn. Hăng grup ayun suang hmâo 80 čô mơnuih rơbeh mơ̆ng dŭm rơkơi tơdăm, hmâo gru rơnuah klă, pơpha jing dua tơlơi git gai, kiă tiŏ tui jua mơñi. Hơayun suang, rĭm lĕ jơlan ayun suang hăng lĕ tui anai ƀuh pơdah tơlơi krŭ blak jĕp kơtang mơ̆ng ama ơi, rơnŭk blung pơkŏ pơjing lŏn ia, pioh kiăng wai pioh tơlơi hơdip rơnang mơak ƀơi plơi pla. Tơl tui anŭn truh lĕ ƀuh pơdah lĕ anai čơkrê ayun suang ƀuh pơdah kơnơ̆ng bruă gru grua. Bĕ truh dŭm rup kač tơk tơl iu ia jă amăng hrơi sum ak ia rơsĭ. Tơdang mơ̆ng anŭn lĕ ƀơi pin ia rơsĭ hơdôm boh song, hăng hơdôm rơtuh boh ƀatô, nao mă akan hăng lĕ tep pơdưm prăp pre, ngă yang mơ̆ng ia rơsĭ truh pơ hang kơdư, hơdôm pluh boh song ƀatô prong lĕ pral tui anai hăng pran pơmĭn hơ̆k mơak, tiŏ tơlơi phiăn juăt mơ̆ng mơnuih hyu mơ̆ng ia ƀơi anai. Ƀatô sĭt lĕ song klă, bruă ngă hmâo tŭ jua, hăng pô song hmâo gru rơnuah ngă bruă rơgơi, sang anŏ rơnŭm. Kâo kơčăng kiăng tơlơi tui ană plơi pla hmâo sa hrơi sum ak hăng lĕ hyu kơ akan teng tui hmâo lu, hmâo tŭ jua hăng rơnang mơak kơ pô. 1 mông lăm hrơi ngă yang ơi Nam Hải truh pơ pin akan Mi Tân, amăng khul ayun suang čơkrê sung năp hăng lĕ pŏk kơ ngĭn ơng, hăng lĕ tŭ mơnuih tha thun čơkông triăm ngă yang. Amăng ƀatô sĭt hăng lĕ pơdưm ƀơi akŏ song, bĕ pơdang tui hrơi sum ak grup boh mơñi hăng lĕ hơr hyŭt ƀuh ang kơtrưh. Tiŏ tui khul tơdơi dŭm pluh ƀatô mơ̆ng mơnuih hyu mơ̆ng ia, tiŏ tui hăng nao gah anăp yang hrơi ƀlĕ. Tơdang mơ̆ng nao 1 hải lý, ƀatô pral weh nao pơ hòn đỏ, lĕ anŭn nao pơ hòn trống, jing lĕ pơdơi. Tiŏ tui mơnuih ngă bruă mơ̆ng ia lĕ tiŏ tui ngư ông, hăng lĕ pioh tơtlaih kơ djai dơi mơ̆ng jăn ia ling kơthel. Tơdang mơ̆ng lĕ jua tŏng gơr hăng pô ngă yang, čuh ñang, rơkâo iâu lĕ. Tơdơi mơ̆ng ngă kiăng bruă iâu lĕ, khul lĕ hrŏm ul triu mơ̆ng ia rơsĭ lĕ anŭn pơđuh măi hăng nao pơ kơdư. Amăng hơdôm hrơi truh hmâo hrơi ngă yang hăng mơyang Nam Hải pơtruh ngă lu bruă mơyang. Hrơi ngă yang pơpŭ kơ mơnuih nao hlâo, ngă yang kơ čañ ơi Nam Hải, hrơi pŭ bơni kơ mơyang gum djru, rơngiao kơ anih pŭ pơhơdơr dŭm tơlơi ngui đăp đưm, dŏk dơr pơtlĕp hrŏm khul tơpul amăng hrơi sum ak rơkâo nao amăng bruă ngă yang mơ̆ng ia. Gum djru mơnuih hyu mơ̆ng ia kơjăp tơlơi gum gôp, tơlơi khăp plơi pla gum djru nơ̆r pơtrŭn đĭ amăng tơlơi hơdip. Yua anŭn abih bang djŏp mơnuih truh ling kơ bă blai tơlơi mơak, tơlơi rơnang mơak jak jao. Anai lĕ sa hrơi sum ak kiăng kơ ană plơi ƀơi kual ƀôn lan pơƀut, ƀơi anai kiăng kơ ƀuh pơdah tơlơi pŭ bơni kơ hơdôm yang gum djru, hơdôm thun ană plơi tơguan. Lĕ anŭn hơ̆k mơak tơdang mơ̆ng nao leng bruă ngă yang, khul atuh tông ngui ngor tơlơi mơak, sĭt đah amăng hơdôm hrơi sum ak tui anai, lĕ ăt hmâo lu lar ană plơi hăng tuai gam ataih truh. Anŭn lĕ sa bruă čŏ ngui hrơi sum ak ƀuh pơdah čŏ ngui kual ƀôn lan ăt hrup mơčar Ninh Thuận amăng hrơi tui anăp. Ƀơi anai anăm yôm phan mơ̆ng hrơi ngă yang amăng pran jua hăng tơlơi hơdip. Hrơi rơkâo ngă yang ƀơi thun Mi Tân anai tui hmâo gơ̆ng bruă gru hiam tơp jang tơ jăn čŏ ngui čar Ninh Thuận. Tơp nao amăng črăn gru hiam pran pơmĭn črăn lŏn ia. Amăng tơlơi nao rơgao hơdôm mơnuih tĭm tia hăng hơdôm boh song anet tui anai, samơ̆ hrup hăng hơdôm hla amăng ia rơsĭ prong prin. Akan ong hmâo anih pơdưm yôm phan amăng tơlơi hơdip huĭ mơ̆ng mơnuih hyu amăng ia. Hơdip thâo kơ ră anai, dram gơnam hyu kơ akan dưi plih breo hăng song prŏng. Pơkơjăp rơgao jơlan ia rơsĭ prŏng hơdip huĭ jing lĕ aka ƀu pơdơi. Yua anŭn mơ̆ amăng tơlơi pơmĭn pŭ kơ akan ong nanao biă jă amăng pran jua mơnuih hyu amăng ia. Hrơi sum ak ngă yang ngĭn ong ƀơi plơi ia rơsĭ Mi Tơn hmâo hrơi pơƀut amăng khul tơpul ăt hrup hăng rơwang kiăng bê pioh kru hiam sui rơnŭk. Anai lĕ tơlơi mơak lŏm pơtrŭt pran pơmĭn mơnuih hyu amăng ia đŏng pran jua wai pơgang ia rơsĭ yôm.